Chinthong lapen Socheng constituency arat kar inaya tovar Karbinglong Thomas Council CM Dr. Kliram Ronghang Karbinglong Thomas Council Deputy Speaker Avijit Kro lapen Socheng MSC Head Singrong Pharatum Kimatha pen Chinki Chithansi Pharoi Sira Inkora Hini Akutia Tangka Panong Ponsi Sai Tovar Kaselama Sai Pangcheng Pondo West Karbinglong Chinthong constituency lapen Socheng constituency kacheleng atovar ajak dingklui pen Radamang Kahiman atovar Karbinglong Thomas Council Kechari Pon CM Dr. Kliram Ronghang Chinthong MSC mate Karbinglong Thomas Council Deputy Speaker Avijit Kro lapen Socheng MSC Head Singrong Phar atum Rat kacheleng kisung puma thaponsi kadokavi kuti pharoi sira inkora hinia tangka panong ponno Bangso tangka pen tovar kaselam pon pangchengsi longle ki pasur bom sitami thek ponong do Tovar kaselam pomalong Karbilang Pieroi ki parpan perajok dolong kaselam ponje phansitame CIRF scheme pen puti plikebrai sia tangka panongsi Moromi Enterprise Company tuma phan pekponlo Bangso dolong ki kim kirang chia dimalong an Karbinglong Thomas Council Deputy Speaker Avijit Kro adimalong an palidamsi langchari damno Kadukavi kilometer troksi keba tovar ajak tang pamirote hamren pen silong rong supian sitame apor ki jum pen kacheleng ki joije tovar lo Aprang ke bangso roilong phan petsi parai harai cheleng nang bom sitame nona bangke bangso dolong tanglote hamren pen cheleng long pong Lasom si non Karbinglong Thomas Council Kechari CM Dr. Kliram Ronghang lapen Chinthong MSC mate Karbinglong Thomas Council Deputy Speaker Avijit Kro lapen Socheng MSC Head Singrong Phar alang litum labangso tovar kewan thegapot Socheng constituency lapen Chinthong constituency araritum ningaklong pen ningkang sam kachuru pajerpon scheme bang nang dilo pasi labang ki litum Chinthong la pen Socheng arat tum bang kacheleng doi ke apang ki litum dak phan si kap ni litum ikeng ni kap wano ne kahelo ja mura pen tha hamrenan dikhi bojar pusmet uni puse ikeng ne ta pini bang CM sarna kang phone pen la so scheme bang nang dilo ta pen non tang ku dok dok lo pasi tu wen ni tum Socheng para bang CM sarna tu bat la so scheme na jawab Ate aphan itu opinion ni bangke hai askim nang litan mat ni Chinthong pen Socheng arat bangke kacheleng joy silong ma bangala ke sabuda si plapo sabuda pen ke mulasnai lo mati an ke dawa suan do te silong to wargo la pen ke demsai pladam po demsai pen te silong lo la ke kacheleng une po bangle kacheleng joy ke to war ke joy ne to war kala la hamren pen silongan chinengi ko an kilometer bagne tui hamren pen silong ga 70 km Chinthong pen hemari rong phar Karbinglong life